Naidheachd a' Sgadain. Là a bha seo, chaidh an duine seo a-mach a dh'iasgach agus fhuair e sgadan. Bha bucaid de dh'uisge aig an duine is chuir e an sgadan a-staigh sa bhucaid. Bha an sgadan gu math beothail agus shnàmh e mun cuairt sa bhucaid agus thug an duine dhachaigh e. Nuair a ràinig an duine an taigh aige 's an sgadan còmhla ris, thog e an sgadan às a' bhucaid is choimhead e air. 'S e coltas de dh'iasg laghach a th' ort, ars esan. Chùm e a-mach às an uisge e fad 5 mionaidean agus shuath e agus an uair sin chuir e air ais sa bhucaid e, agus bha an sgadan gu math, agus shnàmh e mun cuairt gu beothail. An ath là, thug an duine an sgadan a-mach. Ciamar a tha thu an-diugh, a fhir bhig? dh'fhaighnich e, 's e a' suathadh an sgadain. Chuir e air an ùrlar e airson 10 mionaidean. Chaidh an sgadan mun cuairt air ùrlar agus an uair sin thog an duine an sgadan agus chuir e air ais sa bhucaid e, agus shnàmh e mun cuairt gu brìoghmhor. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' còrdadh riut a bhith còmhla rium, thuirt an duine. An ath là thug an duine an sgadan a-mach às a' bhucaid agus thog e gu h-àrd e agus shuath e. Am bu toil leat tighinn a-mach? dh'fhaighnich e. Chuir e an sgadan air an ùrlar agus chaidh an sgadan mun cuairt air ùrlar an t-seòmair airson 15 mionaidean. Nuair a bha e coltach gun robh an sgìths a' tighinn air an sgadan, thuirt an duine, "Sin gu leòr airson an-diugh, a fhir bhig." Thog e an sgadan, shuath e, agus chuir e air ais sa bhucaid e. Shnàmh an sgadan mun cuairt gu h-àraidh. A h-uile là chùm an duine air a bhith a' leigeil an sgadain a dhol mun cuairt air an ùrlar, gus mu dheireadh thall, dh'fhanadh an sgadan beò gun a bhith san uisge idir. Shuidheadh an sgadan gu toilichte air uchd an duine fhad 's a bha e a' leughadh. Là a bha seo, thuirt an duine, "Thèid sinn a-mach air chuairt, a sgadain bhig." Thug e an sgadan anns gach àite. Mar sin, dh'fhàs an sgadan agus an duine a bhith nan companaich, agus rinn e peata dhen sgadan. Ach là a bha seo, bha iad a' coiseachd air an rathad. Thàinig iad gu seann drochaid aig an robh làithean na b' fheàrr. Bha feadhainn dhe na plancaichean air falbh. Thòisich iad cros na drochaide gu faiceallach. Ach cha robh an sgadan a' coimhead, agus sìos leis tro fhear dhe na tuill a bha san drochaid. Thuit an sgadan sìos an abhainn, agus chaidh e a bhàthadh. Mo chridhe trom 's chan fhongnach, ged nach fhaigh sinn uile càch, bha tì nach robh slàn, tè an-uiridh chaill i Niall, 's gum b' fheàrr as tro na shealladh. Ó hí rí rí a bha ó, ó hí rí rí a bha ó, hí na hó hí ó, mo chridhe trom 's chan fhongnach. Nuair chì sibh mi tinn san rathad, feuch gun cuir sibh clach sa cheàrn, chum mi teine caoin gu bràth, far an deach mo leanadh. Ó hí rí rí a bha ó, ó hí rí rí a bha.